Oh, strike. Oh, strike. Oh, strike. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya? Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang satu apapun. Kali ini DG trip lagi di Jatiluhur. Kali ini pagi-pagi, ini jam setengah 6 lah. Ini kondisi di Jatiluhur nih, angin kencang nih. Kemudian pagi-paginya udah ombaknya, riaknya udah kayak di laut nih. Alhamdulillah untuk kali ini bisa trip lagi bareng sama Heri Aliando ya, tekong saya. Oke, untuk kali ini saya pakai tackle ini yang jorannya pakai Berkeley Fireflex, ini yang 10-20 lip, sama reelnya Abu Garcia Revo Rocket rasio 9 ya, terus PE-nya nih Microcolored Berkeley terus sama leadernya Berkeley Vanes, snapnya Ewok Begundal, lure-nya Geo DG. Oke, lanjut kawan, mudah-mudahan hari ini ada cintanya dari gasket. Bismillahirrahmanirrahim. Set. Was. Woi. Oke kawan, mulai ada respon. Strike. Wah. Mau kawan. Cel. Kena tambang jangkar. Mantap. Mulai ada rasa nih. Aduh, dari Aliando. Nah, nih teh. Oh, giringan. Guys, tokai. Oh, mantap nih kawan. Ini terlalu kecil nih toke, ini kita rilis lagi aja lah ya, biar gede. Kemana? Iya. Baik. Yes. Rilis lagi kawan.
Oke kawan, oke lagi. Oke. Oke lagi kawan. Atap pokoknya. Jarang lumayan sih. Oke lagi kawan. Kita rilis lagi aja lah. Biar gede. Ntar setahun lagi kita kesini. Mungkin udah jadi babon. Oh, Akbar kena mato. Rilis lagi kawan. Oh, strike. Oh, strike kawan, strike kawan, strike kawan, Allah Akbar, Allah Akbar, wah, toke cok eta her, Allah Akbar, sap, atap Kawan. Heri Aliando. Lurnya Telak kawan. oh, Hydrosinus Kiosemok. Mantap. Toman ungu nih kawan. Jorannya nih. Berkeley Fireflex 10-20 lib. Realnya Abu Garis Revo Rocket. Tekongnya Heri Aliando. Mantap. Tas. Strike. Strike kawan. Strike kawan. Strike kawan. Santai kawan. Warnanya kecil juga kawan. Mantap ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Mantap. Heri Aliando. Tuh. Lumayan kawan. Lumayan nih. Mantap kawan. Alhamdulillahirabbil alamin kawan. Ya, alhamdulillah. Ini tomat size 2 kilo up nih, kayaknya udah ada warnanya sedikit. Ya, alhamdulillah. Tekongnya Heri Aliando. Asik, mantap. Oke, waktu udah siang nih kawan. Kita saatnya istirahat. Istirahat dulu di warungnya Bang Enot. Kita ya istirahat, sholat, makan ya. Oke, Dil Gipari pamit. Salam santun, satu hobi dari Dil Gipari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.